Tabuk rosun sana nai tong nai di. Rosun abo suknai, obo mahalai haising. Rosun. Chop khlaijak haising. Mahala dalak. Ma dalak mai. Irwjak mulai bathai. Orai. Mikhun chok. Aro khe bo manya. Bisalo wakhan songnai. Piyaj sanam dejago. Tabuk haising rok sanam tonai na. Nini bumung hana tamo si de. Lemon. Mane hana chwng kowaji. Lemon bo hana. Lemon na English kok bai. Mane chini wakhan, nai di wakhan. 2 kg wakhan. Sana khe rw tongo abo. Kutuk kutuk khe sore. Khan pa khnai dik. Bakhan kasa kasa. Sara sara chani musuk nai di Bangalore ni wakhan. Ani camera dra wala ha kati banne. 2 kg mo, 2 kg tongmani. Alu rwnai re. Chini borok disa khe songnai. Chini borokni songmung lai sakang joto kwthwng mosla bul kha. Chini borokni samung. Aro oino rokni samung hwnkhai sakang thok sere mosla rokno sakang songo. Bra buphang bo tongmani balti rok jaga phajak. Maje ek sapta rok kahana. Beton nogo manjak le laiha bwle chwng. Beton manya oi maje dojak ek sapta rok kahana. Besi lamjak ya. Bwrwi rok tabuk tongma tongma rwna. Tabuk tongma rwnai. Piyaj, haising, rosun, joto mix. Naidi bini yak rok se sadalwi tongha. Aro mosla bo khe saka. Mosla bo khe le? Chini kaitham tongo, tongo ani. Phai, ira phai, ko khai yang, phai. Halai, denya. Jeera powder to, denya, jeera. Jeera ra, wato. Jeera powder khai, jeera ra sabse o khlai. Ono, ono, ono. Naidi, guys, naidi, masini tin jeera je andai. Ba dama pora denya. Denya bo. Denya, ero to ona ra. Na, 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 di. Mo coriander. Iya, chili se. Chili bai, mo na dero na, na, i kasa na na. Dero ba, di, kaini ba. Si hung ni di. Silikre tabuk nai, mohai silik. Silik powder. Medium size re maro sob kichu. 2 chamach, 2 chamach maro, 2 kg mikan, 2 chamach rwthai. Malai, malai hokni mwsa. Bangalore dre, o Manipur ni rok khalpai mani. E box ke ase 120 taka mare. E company. Garam masala. Garam masala. Garam masala re tabo. Awana nai di 2 chamach. Adha chamach re dena. Mo 1 chamach. Mosa guri mana. Kalap. Ses, khatam, oil kidhar hai? Sona la man. Na, wo packet hai. Mala sini Kishan babu. Mala tama hero. Mala oil thok. Thok ko huje man mala. Palm oil. Buji ara. Somle som. Somo ada dalam. Iya. Somle. चावल सर, ये है नमक, हिंदी में बोलते हैं नमक। Salt. English में बोलते हैं salt. Bwtawok bulnai bana bala khlai bulnai nai. Chikon. Tini lai gam khlai chalai nai se. Wai sai. Wai sai. Wat sini ware wai glek glek re nai. Khulong na la wat jawa se glek glek re nai. Bekreng bukrung khijja tini wai sai. Naroi rok phai tongo sini. Naroi kainwi rok phainai na asa kori. Bongni banta bai re. Ma mai tek lai 2 kg, 2.5 kg cha re mairong. Sidre song song mikham. Mai bala khlai song. Bala khlai jeha bulo. Khlai bul khlai mosla hawa. Je soni ringya rok nai songdi mane. Tama tama mosla rok rok nai na re nai di. Akhlai bul di je thok je. Ajala nini mikhan thogo thok glak. ये है pork chicken. Pork को बनाने के लिए ऐसा, क्या बोलता है उसको, ऐसे करके हिलाना पड़ता है। ऐसे करके मिक्स करना पड़ता है, नहीं तो ये अच्छा नहीं होगा। अंदर में घुस जाता है। मसला है ना, वो पूरा लग जाता है। मसला पूरा ये चिकन में लग जाता है, ऐसे मिक्स करने में। आज तो बहुत आराम से खाएगा हम लोग, इतना दबा दबा के खाएगा, नींद कब जाएगा वो भी मालूम नहीं पड़ेगा। अब इसको बैठाएगा ऑयल में।